күнүнэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэр. Саха тыла үрүйэ уутуну ыраас, сир симэҕинии сиэдэрэ диэн саха норуотунай суруйааччыта, тыл маастара Амма Чыгыйа хоһуйбута. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах саха тылын таптыыбын диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык». И сегодня мы с вами поговорим на тему «Возраст», а также повторим количественные, числительные. Ол курдук биһиги бүгүн киһи сааһа диэн теманы кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ төһө ахсаан ааты хатылыахпыт. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученики 15 школы Алина и Женя. Напоминаю нашим телезрителям, что эти дети учат якутский язык по собственному желанию. Ол курдук күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги биэриибитигэр саха тылын үөрэтэ 15 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ Алина уонна Женя кэллилэр. Күндү көрөөччүлэр бэр санатан этэрэ буоллахха, бу оҕолор саха тылын бэйэлэрэ ис дууһаларыттан баҕаран туран үөрэтэллэр. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүн! Дьэрэ биһиги биэриибитин Сэмэн Данилов «Саха саҥата» диэн хоһоонунан саҕалыаххайыҥ. Эпэр ийим утун кыта инмит эбит быхата. Күстүүкөнөх көмүс сытах саха мандар саната. Олус үчүгэй маладьыастар. Манна күчүгэй дириҥ ис хоһоонноох. Хоһоонунан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Онтон салгыы баран иһэбит. Билигин биһиги буруоктан хайаатар даҕаны туох эмит саҥаны билиэхтээхпит, билиибитин хаҥатыахтаахпыт. Дьэрэ, ол курдук саҥа тылларбытын үөрэтэн саҕалыаххайыҥ. Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Биир. Биир. Один. Икки. Икки. Два. Үс. Үс. Три. Түөрт. Түөрт. Четыре. Биэс. Биэс. Пять. Алта. Алта. Шесть. Сэттэ. Сэттэ. Семь. Аҕыс. Аҕыс. Восемь. Тоҕус. Тоҕус. Девять. Уон. Уон. Десять. Сүүрбэ. Сүүрбэ. 20. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 50. 60. 60. 60. 70. 70. 70. 100. 100. 100. 200. 200. 200. 300. 300. 300. 400. 400. 400. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бу үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан мен тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Биир, один, икки, два, үс, три, түөрт, четыре, биэс, пять, алта, шесть, сэттэ, семь, аҕыс, восемь, тоҕус, девять, уон, десять, сүүрбэ, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 100, 100, 200, 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500. Биир тыһыынча, тысяча. А теперь мы устроим мини-викторину. Вам нужно будет отвечать очень быстро. Викторина будет содержать все слова, которые мы учили. Я буду говорить слова на русском языке, а вы должны сразу и быстро правильно их перевести. Хорошо? Хорошо. Угу. Итак, начинаем. Наука. Билим. Билим, правильно. Был открыт. Алыбыта. Аһыллыбыта. Еще раз. Аһыллыбыта. Молодец, Алина. Всего. Барыт. Нет, всего. Барыта. Барыта, правильно. Поступила. Кирбитэ. Кирбитэ. Молодец, Алина. Сначала. Бастан. Бастан. Угу. Сейчас. Билигин. Билигин, правильно. Дом. Дьэ. Дьэ. Угу. Окно. Түннүк. Түннүк. Сөп. Дверь. Ан. Ан. Правильно. Много. Элбэх. Элбэх. Молодец, Алина. Мало. Аях. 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 Нет, еще раз аҕыйах. Аҕыйах. Ага, молодец, Женя. Несколько. Хас да. Хас да. Зима. Кыһын. Зима, кыһын. Угу. Пламя. Төлөн. Пламя. Төлөн. Төлөн. Угу. Гора. Хайа. Хайа, сөп. Речка. Үрэх. Үрэх. Земляника. Дьэдьэн. Дьэдьэн. Молодец, Женя. Шапка. Бэргэһэ. Бэргэһэ. Ягода. Отон. Отон. Рукавицы. Үтүлүк. Үтүлүк. Молодец. Холод. Тымныы. Тымныы. Угу. Сөп. А, озеро. Тэрбэс торбаса. Нет, озеро. Күөл. Күөл. Угу. Лед. Лед. Муус. Муус. Молодец, Женя. Молоко. Үүт. Үүт. Угу. Мерзлый. Тоц. Нет. Мерзлый. Тоҥ. Том. Тоҥ. Ага. Н. Тоҥ. Идем дальше. Северное сияние. Дьүкээбил. Дьүкээбил. Молодец, Алина. Вечная мерзлота. Ирбэт тоҥ. Ирбэт тоҥ. Угу. Ткань. Таҥас. Таҥас. Отлично. Вы очень хорошо запомнили все темы. Видно, что вы очень стараетесь. Ребята, мы с вами уже проходили количественные числительные. Как переводится на якутский язык количественное имя числительное? Төһө ахсаан аат. Правильно. Количественное имя числительное на якутский язык переводится как «төһө ахсаан аат». Количественные числительные в якутском языке являются исходной основной, от которой образуются формы всех других разрядов имени числительного. Количественные числительные якутского языка в основном совпадают с соответствующими числительными других тюркских языков. Как можно заметить, якутские числительные түөрт, биэс, уон имеют дифтонги үө, е, уо. В якутских названиях круглых десятков особенность составляет то, что, начиная с четвертого десятка, эти названия образуются путем сочетания с числительным уон. Түөрт уон, биэс уон, алта уон. Оҕолор, билигин биэс этииттэн турар сахалыы кылгас кэпсээн суруйуохтааххыт. Төһө кыалларынан ахсаан ааты туһана сатыахтааххыт. Сөп, дьэ суруйан саҕалыыбыт. Закончили? Да. Начинаем. Мин икки тыһыынча иккис сылга төрөөбүтүм. Мин сэттис сааспар оскуолаҕа киирбитим. Мин билигин сэттис кылааска үөрэнэбин. Мин сотору 14 сааспын туолуом уонна паспорт ылыам. Биһиги дьиэ кэргэммитигэр биһиэбит. Мин биир балтылаахпын уонна биир бырааттаахпын. Мин дьиэм биэс хостоох, миэхэ 10 балык уонна биир ыт баар. Маладьыастар оҕолор, бу курдук сорудаҕы оҥорон биһиги толкуйдуур айар дьоҕурбутун сайыннарабыт. Өссө даҕаны инникитин сайдан элбэххэ үөрэнэн иһиэхпит. Ребята, из этих слов, пожалуйста, образуйте форму сравнительного падежа. Хайа, хаар, үрэх, таба, эһэ, бөрө, саһыл, оҕус, Киһи уонна дьиэ диэн тыл. Закончили? Ага, начинаем. Хайатааҕар. Хайатааҕар, сөп. Хардааҕар. Хардааҕар. Үрэхтээҕэр. Үрэхтээҕэр, молодец. Табатааҕар. Табатааҕар. Эһэтээҕэр. Эһэтээҕэр. Молодец, Алина. Дальше. Бөрөтөөҕөр. Бөрөтөөҕөр. Саһылааҕар. Саһыллааҕар. Оҕустааҕар. Оҕустааҕар. Киһитээҕэр. Киһитээҕэр. Дьиэтээҕэр. Дьиэтээҕэр. Умнички, на сегодня я вам ставлю пятерку. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык теманы кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги киһи саха диэн теманы кэпсэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги киһи сааһа диэн теманы кэпсэттибит. Уонна тугу хатылаатыбытый? Уонна тоҕо ахсаан ааты хатылатыбыт. Саамай сөп. Уонна төһө ахсаан ааты хатылаатыбыт. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему возраст, а также повторили количественное имя числительное. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥын, баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөн диэн саха улуу суруйааччытын хоһоонунан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!